Aj šukara sarinenge, pozdrav sarinenge, šukara len amenge ki emisija Brle, taj leskere misafira, e akana. Mora me te opravdinav ma, Redžep, ka izvininav pe tuke. Panda kotar i prvo sezona, znači. Sar počmingjam, na ben but pejačija, but humoristija, but poznata ličnostija, but porake sine ma, Redžep, rodena e Redžepe. Ama publiko e akana man opravdinava ma, na e Redžepe, e Redžepe našti angjum le ki emisija. Soske mle emisije thavdena sako sabota kotar o 9 sati rakjate. A o Redžepi svako petok, svako sabota tano ko bijav avrijal kotar i Makedonija. E akana so desinela pe? Avdive, prvo saboto, Redžepi khere, uspengjum te anav le ki emisija. Redžep, šukara len amenge ki emisija, mo phral. Šukara araklam tu, mo phral Ramiz. Toj mange sasto so prifatingjan, iskreno. A mora te prifatingjan. Ubedingjum ta. Tu sian mo phral. Taro vreme. Toj mange sasto. Toj mange sasto, Redžep. Tu džanea korkori deka me tut nas. Džanea deka me tut mangava, tu posebno. Posebno. Isto. Barilam zaedno. Redžep, aj sar prvo početno agjaar, sar svako emisija te objasnine amenge tle prva čekorja, znači, tro ljubov. Za da bi te bavine tu muzikaja. Sar počmingjan? Odova ka ovel but interesantno e publikake. Bismillah, tute o lafi. Me but rano počmingjum. Em, sar te vakerav. I darba tani džangjola pe kastar taro amaro Gospodari. Znači, me da na džanljum kaj kova pejači, ama taro tikne berša džanljum kaj kova. Soske sine ma glaso, em džanljum kaj ka giljavav. Em uspengjam mange ko odova. Prema amare Roma, neka oven saste so mangena ma, so poštujnena ma, me da mangava amare Romensa, ki Šutka, ki Evropa, sve kote soj amare Roma, pozdravinav sarinen. Sar počmingjan, Redžep, sar te vakerav ke primer, koja gili sine ili koj svatingja tiro talenti, primer? Koj tano sebepi so avdive tu sian ki scena, primer, te haljovel tiro talenti, te vakerel o Redžepi šaj te ovel pejači? Sebepi mora nekoj te ovel. Sebepi tano o Mitko, taro Titanik orkestra. Mo phral o Mitko. Basisti, selami dži ko Mitko. Tari Samanta, o Mitko. Leske jekh baro selami me phraleske, dži ki leski familija. Znači, ov i tano sebepi me so iklilum pejači. Ajde, sar počmingjan? Džanava deka prvo so rap, agjaar li sine? Dede MC H. Pa ja, so Dede MC H, lele man agjaar, lele ma, šunge kaj si ma glaso šukar, lele ma pea. Togašni, a me non stop sijum sine ko Mitko. Togašni sine le o kova, sine le videoklub. Sine le, sine le videoteka. Videoteka, ja. Videoteka. I sine le tikno sajzer, i me džava sine ote. I šunela amen sar giljava. Šunela amen. Mange tu ka giljave. I me, džanea akana, dali sine ma 10 berš. Dali sine ma 10, 11 berš. I odotar lea počmingjum, i džanea ko bijava, nali, čhivena sine te giljaven. Pejačija ko, kas so džanena, ava be tu giljav, ava tu giljav, džanea sar sine. Ama palal togaš o Mitko, sine Samanta. Togaš o Mitko ine but orkestar Samanta, bravo. Orkestar. I me ki strana bešava. I giljavena, čhivena, sarinen čhivena. I o Mitko e Fahrudineske. Čhivgjan dži akana te giljave? Oje. A akana me ka čhavi jekhe manuše te giljave. A me sijum sine tikno, dali sine ma 10 berš, 11. I akana o Fahrudini dikhela ma adava vreme, o Fahrudini anav. I čhivgja mange gilja, mange reče, ov džanela sine, soske leste uvek vežbinava sine ke. Tari džan serve mi sine ov gilja. I kova šunge ma, ačhile agjaar, o Sebo gitaristi, počmingja te rovel. Ej, subhanallah. E gitara, gušingja ma. Em o togašni počmingje te len ma pe. Rahmetliki daj leskiri Ramiza Dalipo, Počmingja pumencar te lel orkestar, togaš ni lencar džala sine tikno. I agjaar počmingjum. Pa so te agjaar. Redžep, kerea lafi odova vreme, dikh, spomnine Sebo, publiko te džanen deka o Sebo Ametovski, znači, tano o dati gitarakoro, agjaar dikhaja le amen, o dati gitarakoro. Spomninela jekh najbaro orkestar so nekogaš postojngja. Orkestar Samandul. Agjaar. Dobro, Redžep, ko kozom orkestajra sian sine členi, ko kozom orkestajra bašalgjan te vakera? A dikh. Sar togaš ni sine ma 10, 11 berš, sama pe. Lena ma sine pe, ama konkretno, či sine so Emran grupa. Emran grupa džangjola. Aha. So Alija, mo džamutro rahmetli o Severdžani, o Fadil Sačipi, orkestar, o Buca. Znači, lengoro orkestar, adava vreme sine, stvarno sine šukar orkestar. I lenca počmingjum, hem so te vakerav tuke, lencar, sekova dive sine amen bijava, adava vreme ola sine Emran grupa. Ko anav. Hem lencar počmingjum. Palo odova mislina deka i grupa Emran pretvoringja pe ko orkestar Versace, neli, ako na grešina? Agjaar, agjaar, agjaar. Togaš menime sine o členi, ako na grešinava. A sine menime, odote sine mo džamutro, o Buca, iklilo, odote mo kova rahmetli o Safet. Safet. Aresti, agjaar. Posle sine amencar, sine o Sukameti sine amencar, o Fajčo sine, o Gafuri sine, mo, o Odova vreme orkestar Versace ine svako dive bijava. Agjaar li? Agjaar. Dobro, dobro, akana kera lafi bašo orkestara, palo odova ikljovea, ko savo orkestar džaja, Redžep? Ki Gazoza ili te na grešinava? Mislinava oja, ki Gazoza. E Agodaja. E Agodaja khuvaja ki Gazoza. Isto člena sine, samo jekh duj člena sine, menime normalno, amaro phral o Denizi rahmetlija sine. Hem o Okola sine, isto. Hem o Naseri sine. Saksofone. Kozom sezoni kergjan buti e Gazozaja tu, Redžep? Lencar da kergjum but vreme, buti kergjum. Kergjum lencar buti. Ama najviše kergjum so Emran grupa. Da, lencar da, najviše togaš kergjum. Ko počini. Ja, lencar kergjum but buti. Pali Gazoza, kaj dža? So Emran. Pali Gazoza. Khuvgjum ko Mladi Kristali, khuvgjum. O Azati, o Enizi, lencar khuvgjum ko orkestar, togaš i Džefrina sine amenca ko orkestar. Točno, točno, agjaar, bravo. E palo odova, khuvava ko Mladi Talenti, ko me phrala, ko orkestar, hem lencar ačhiljum, hem lencar, me mislinava dži ki kraj ka te ačhov. Inšala, momentalno Mladi Talenti tano orkestar so ime, prezime. Iskreno, Redžep, sa akala orkestara so meningjan. Točno. Emran nekogaš postojngja sar jekh najjako orkestar. Posle pretvorisalo Versace. Gazoza odova vreme koga tu sian sine sar pejači hem i Agoda, togaš sine o Naser Struja. Znači, orkestar sine fu. Kristali dodeka sian sine tu i Džefrina, o Enizi, selam dži ko Enizi, ko mo phral. But jako sine sine, znači, odeja sezona tumen halen sa o bijava, mora te vakera. Tuku, momentalno sian Mladi Talenti, ama mangljum te pučav tut akava. Ko sa akala orkestar so sian sine členi, ko savo orkestar dikhljan najšukar amalipe? Na kerava lafi ko pare. Soske na kerava lafi ko pare, Redžep, izvini. Soske avdive sar so isi pare ki muzika, nane nigde. Tuku kerava lafi najšukar amalipe. Kole orkestareja dikhljan? Pa dikh, akana te vakerav tuke iskreno, sar lencar me sum sine ama. Isto me phrala sine mancar but šukar. Sar Emran grupa, sar ko Versace. Ama momentalno, sar so sum e talentencar, dži akana, iskreno vakerava, na so sijum lencar ko orkestar. Da. Na sine, ama normalno, sve deka isi akana. Ama ko Mladi Talenti dži akana, elhamdulillah, nane amen problemija, em nane da te ovel amen. Inšallah. Lencar stvarno šukar nakhava man. Pa, isi amen sporazum, adava tano najvažno, Ramiz. Na, džane me sar svatinava jekh orkestar, Redžep. Ako ko orkestar, jekh šef orkestar tano nervozno, celo orkestar ovela haos. A tumende jekh, isi tumen jekh jako moderator, jako organizator, te vakera o Romeo, sar šef na orkestar. Iskreno kera lafi. Ov vložinela sa po trudo, ko dova te ličinel nešto šukar. Agjaar. Svatinea, me poželinava tumenge panda but berša te keren buti, saste veste te oven. Em te keren buti soske normalno dova ma. O sastipe ko prvo than. Redžep, tu živinea, dikh, interesantno akava, tu živinea ki Šutka, členja kotar tro orkestar tane ki Evropa, tu svako četvrtok cidea avionea, petok, sabota bašalea avrijal kotar Makedonija, bijava, nedela već, znači tu štar dive. Štar dive sian avrijal, trin dive sian tire familija. Ama, Redžep, osetinea li opterećuvanje, umor, iskreno mange, umor, dali osetinea? Pa dikh akana, ki sekoja buti normalno odova tano. Ama, koga mislinea te bukjake, soske zadovolno sim tari mi buti, hem, sar te vakerav, ki bistrava umor. Nikogaš na osetinava ma umor. Dali svatinea ma, soske? Džanea sar ka osetine umor? Cidea drumo, hem isi tut e amalencar problemija, pa nervirinea tut e amalencar. Amende adava nane i na osetinea umor. Na osetinea. Em inšallah da nane te osetinea. Inšallah. Soske, bukjake mora te kera buti, em, inšallah, ma te osetina umor. Dikhindor deka tu kergjan buti, bute pendžarde anavencar, Redžep. Orkestare sar so spomninava mange, Emran, Barsači, pa ki normalno Biciani, kote so rote o doktori amaro, Enisi. Ajde, agjaar ka kera akana, ka irana amen ko mladi talenti. Mladi talenti, znači. Sar i sorabotka te kere buti so mladi talenti, soske orkestar so ime i prezime. Soske tu akana vrtingjan o krugo, sine tu but orkestar, ama momentalno sian mladi talenti, keraja lafi samo mladi talenti. Sar i sorabotka ko orkestar? Ake, odova te objasni. Pa, sarine džanena le adava, Ramiz, ko orkestar isi amen buti, našti te žalina amen. Hem, dajle, dajle ka dža, ka ovel amen buti, soske. Čim isi tut ko orkestar poštovanje, sajgija, isi tu jekh sporazum šužo, so te vakerav, uvek ka dža dajle, em ko amare Roma, soske. Isi amen, akana ma te kerav, džanea sar i akana ko orkestar, isi amen domakina čhave ko orkestar. Točno. Em odoleske da o narodo ceninena le odova. Na sijam nesave čhave. Ma te svatinel ma nikoj pogrešno taro orkestara. Na vakerava akava bašo orkestara. Sekoj džanela peske sar te živinel em sar te kerel. Ama vakerava amare phralenge. Redžep, isi jekh komentari. Jekh phral pišingja but šužo komentari. Trajnost e orkestareskoro značini kvalitetno timi. But šužo komentari akava. Točno agjaar. Kvalitetno timi stvorinela orkestar. A tumende isi prvo sar prvo kvalitetna manuša. Redžep, ajde te irana amen agjaar, mange interesinela ma akava. Solo karijera. Redžep, dali avela tuke krivo so na stvoringjan solo karijera? Akava pučava tu, šun te phrale. Barilum tuja, družingjum pe tuja ki muzika. Na avela tuke krivo so na gradingjan solo karijera jekh vreme? Na. Sa meni o narodo te nudinen tu. Ajde, ov iskreno akana, ker mange lafi. Na. Soske avdive sian orkestarska. Iskreno ka vakerav tuke. Na manglum. Poviše manglum orkestarja te kera buti nego li korkori. Poviše manglum amalipe nego li korkori te džav ekstra. Verujn man, akava iskreno vakerava. Dušatar vakerava le, manglum poviše amalencar te kera buti nego li Ekstra te džav. Šaj te džav. Ama razmislinava sine pošukar me phralencar ka kera mange buti nego li korkori. Realno vakerdo em šukar vakerdo. Bravo. So, Redžep, akava pučlum tu sebepi so džana jekh sezona, odova mislina deka ine 2000-ta ali 2001-va, koga narodo ine tu pasarinen tu korkori. Tu ki nervoza phena, na be, gotovo više ekstra ka džav mange, tamam, avena te pazarinen tu, phena ine, na be, na, man isi ma orkestar be so kera amen. Setina. Redžep, isi tu but gila, but hitija, pogotovo Sentišija. Aj, agjaar ka kera tutar to mislenje. Te vakere amenge, so mislinea po tvoje? Koja gili gradingja tli karijera? Ili dikhea la sar lična karta, pendžarena tu o narodo odole gilaja? Po tvoja ka puča tu, e publika isi la piro mislenje. Ava prašanje, so prašanje, me mange, pa na džanav, šaj ka grešinav, ama šaj da na te grešinav. Me mislinava, o mangipe pharo, a šaj da te ovel kali venčanica. Me, tu kera lafi, me čitinava komentarja. Ake, Redžep, tu kera lafi, me čitinava komentarja. Svako jekh so pišingja, na. Jekh phral pišingja, svako džili tani karijera leskiri. A javera pišinena kali venčanica, ama isi manuše so pišinena o mangipe pharo. Znači, o mangipe pharo, kali venčanica. Samo odola duj gila. Dobro be, čhavalen, i publika dali bisterge i gili, o doborom li loke gogjakiri tusija. O mangipe pharo. Palo mangipe pharo. Ali čače, Redžep, me da mislinava odeja tani o mangipe pharo, tri lična karta, sebepi odeja gili sar so šundili, sar so gilagja pe. Ama ki kali venčanica panda gilavala pe. Agjaar, agjaar. Kali venčanica panda gilavala pe. Dobro. E kana dikh, isi tu gila so ikerena berša karijera. Verujn ma. Redžep, but muzičara sredisalil upre te živinen ko stranstvo. Te na planirinea tu da te mukhe šutka be. Magara. Te vakera. Šukar prašanje. Te na planirinea tu agjaar čuti. Na, bo phral. Na. Sine ma but vreme, šanse sine ma te nam upre. Na manglum. Manglum khere te. Soske. Keraja buti, non stop sim ki Evropa. Trin dive khere, štar dive ki Evropa, trin dive khere, štar dive ki Evropa. Točno. I sine ma šanse familijarno, te sredina ma, te kera ma sa, našti te beša branes. Džava buti. So mora te kera, džava te kera buti. Dali svatinea? Em na bešava but. Trin dive irana. Našti te beša but. Ka phene so džanav, ka phene ka nasvalo. I odova sebepi beša ma. Pa, ama na džangla. Na, Redžep, na džangla pi tu, koga ka kere lafi tu, sar te phene ko stranstvo živinea, sebepi štar sian upre, trin khere, Redžep. Sa agjaar kere. Kova periodi sine tuke najaktivno ki scena, periodi, berš, sezona, so ka pamtinela, primer, najaktivno sian sine ki romani publika ko bijava ili koncerti ili bilo so. Šaj te vakere amenge kole orkestarea da, odova nane vrska tu, Redžep. Amen na keraja lošno lafi, svatinea ma. Ja. Ikramis. Ko ikalgjum 2004-ta, ko albumlo, Thargjan te vasta. Thargjan te vasta. Ja. Adava vreme stvarno sine but šukar. Em, odothare, koga džava sine ko koncerti, amo, so te vakerav. Stvarno sine publika, so podržinela ma sine, nek oven saste. Znači, podržinena ma ine but. I dena ma ine volja te sniminav sine gila. Znači, ako na mande tu publika, džabe te snimine, džabe te kere. Ako nane tu fajna. Dža be te snimine da, te kere da, dža be sa. Kole orkestarja sian sine odova, kole orkestarja sian sine odova periodi? So Versace mislina? Mislinava oja ko Versace sium sine. Ke 2004-ta tu sian sine panda lencar togaš. Lencar sium sine, točno. Lencar sium sine, a koga sine togašni ko Kale o koncerti, e Cakeskoro koncerti sine. O prvo koncerti leskoro, togašni mi kalgjum o CD. Oje, oje, točno. Khere sium sine to, odova periodi pamtina. Dikh, Redžep, kergjam lafi kotar o tle hitija preska, o Mangipe pharo, Kali venčanica. Dikh, akana spomningjan jekh gili so hiti sine. Thargjan te vasta. Abe. Spomningjan jekh gili hiti. Isi but gila hiti ama. Ako spomningjam len, skoro sa tale hitija. Točno, pa me preska phengjum tuke, znači. Sa tale hitija. Me phengjum sekoja se normalno tuke hiti hem šundilo pe but, ama dobro, sepak. Sepak, koga spomnina. Nešto. O Mangipe pharo i kergja but berša, dikh Kali venčanica, panda ko bijava gilaola pe i gili upre del 15, 20 berš. So kera i real. Redžep. A o Mangipe pharo 32 berš. 30, poveke koto 30 berš tale. Ja. Odoja gili. I kergja karijera. Agjaar. Panda but. Redžep, momentalno ko orkestar Mladi talenti kerava, spomninava Mladi talenti slobodno, soske isi ma poverenje ko čhave, ko phralja, a isto agjaar tu sian členi lende i taka da odoleske avera orkestara, avera anava na spomninava. Momentalno ko orkestar Mladi talenti, mo phral. Falinela členi. Členi, ema odova da členi ki pozadina. O Allah dženeti te del amare phrale Škorpione. Te del o najšukar than ko dženeti, inšallahu teala, ja Rabbi. Momentalno primer tu sar solističko vokali. Kera i realba, ikljovea, gilavea, kerea, dali da jekh puti falinela tuke leskoro bašalibe. Soske ov, džana me phrale Škorpione, siklo ine ki sekoja gili te šarinel. Znaš, agjaar, but. Znaš, njove ređe. Sine, ov sine stubo. Ov sine o stubo. Znači, stvarno sine ov muzičari. Točno, ja. Sine jekh manuš so džanela te ukrasinel sekoja gili. Amal sine, agjaar, sine phral amal. Ama gelo. Allah dženet. Redžep, but phralja pišinge mange akate orkestar Armani, šaj te posetinova, me akava nešto nepoznato mange, ili grešina? Armani koja kergjum orkestar, e. Točno. Ajde objasni mange, koj sine člen? Uf. Ote sine o Ferdija gitareja sine, o Feriti baseja sine, o Buco sajzer sine, taro Gjorče o čhavo, hem So Erdžaneja akana, neli o Buco? So Erdžaneja momentalno. Oja. Momentalno, hem sine amen jekh saksofondžija tari Strumica sine amen. Hem o Tefiko, darabuka, hem o Nena sine amen. O Neno. Aha, gotovo, akana džanava ko, so spomningjan e Nena, ko bubnevi, gotovo, akana džanava koga kergjan odova Armani. O Neno, o Neno. O Neno, amaro. Redžep, dali sine tu suno nešto te ove javer? Sine tu da jekh suno, džanea, bute dženen isi len nešto suno te oven doktora, advokate, akava. I tu sine tu da jekh suno te ove nešto, ama eke ne slučajno tu, uljan tuke, pea, či sa Redžep, Redžep Nijazi. Sine tu suno? Evo kera. Mo suno ostvaringja pes, sar pejači. Taro tikno pe, znači, manglum te ova pejači, hem uljum, adava talo mo suno. Ramiz. A javer. Ne, tu voopšto. Na sine ma ništo. Na sine tu javer. Na sine ma ništo. Soske akaja darba tali. To suno ostvarisalo? Agjaar. Tuke to suno ostvarisalo? Sian pejač. Agjaar. Moment. Mislingjum ka phene mange, manglum te ovav da jekh advokati, doktori, ka akava, okova. A tu pejač. Me kaj sum but pismeno. Džane, pravo. Džanava tu, Redžep, šukar. Ajde, Redžep, dali tu nekogaš ki tli karijera kera lafi, kompletno, znači, sa e orkestarenca, bilo kasa, ko tli karijera, dali nekogaš dešingja pe tuke te dža ko bijav nervozno ili te završine da i bijav nervozno, ama ki tli karijera, jare. Bilo kasa. Nervozno te dža, ili nervozno te ave ko tro bijav. Na desingja pe mange, da. Na? Nervozno te dža, nervozno te irana ma, na desingja pe mange, džana li soske na desingja pe mange. Soske amen ke narodoja buti. Ako sijan sine, našti sikave o giljajbe, našti narodoja kerea buti, znači mora te ove sprema o narodo, te ove mirno, a na nervozno. I nikogaš na razmislingjum te ova primer ko bijava nervozno. Hem na desingja pe mange odova. Hem ni na trebela te ove nervozno, točno. Ja. Agjaar, soske amen kerea, odeja tani ti buti. Agjaar. Ako sijan sine nervozno, mora te beše khere. Našti kere narodoja buti. Znači, mora te ove tuke šukare, raspoložimo, hem te kere ti buti. Dikh, Redžep, me mislingjum deka tu džanea so pred ki emisija, džanea so razmislingjum, sar ka kerav e Redžepea lafi, soske džana tu na sijan jako govorniko, poveke mangea te giljave nego te kere lafi. Eke isi tu jekh pozdrav kotar mo braćete o Nurhani kotar Italija. Selami, Nuki. Selami. A dali nekogaš tu keređe palo ki, agjaar ki godi te avel, avea umorno kotar o bijavi te vakere korkori ki tute: Suljum be pejači, keškine nešto javer te ova be. Umorno, tu da non stop ko drumija, pa ake. Tal ki ki godi, suljum be pejači me be. Poškarine nešto javer te ova. Alo ki ki godi ova, Redžep. Redžep, mande o pučibe nane lokhe, mo phral. Ramiz. Af. Pejači, nikogaš na vakergjum so suljum pejači. Soske akaja tali mi struka. I darba tali akaja mli. Hem odoleske na razmislinava nikogaš te vakerav so suljum pejači. Zadovoljno sum tari mi buti. Nae so te razmislinav, dali svatinea ma, te vakerav ko adava način so suljum pejači. I darba tuke kotar o Allah. Amen, džane. Iskreno mora te vakerav. O Allah dela sa. O Allah dela i darba. O Allah dela sa. I emisija džala sepak e publikaja, ka zamolinav tu, soske but džene pišinge mange, kali venčanica kratko. Ili pa te giljave amenge i strofa samo dova ko tro način. Po. Tiho, tužno. Pišinena, mora lenge ki volja te dža, mo phral. Ka probina. Ej, ka probine te phene na džane. Pa ka probina. Ajde, mo phral, ajde. Ajde. O šukar uravela, kali venčanica, bori ma kerela, pošukar mudarela, mandar cidena la. Pošukar uravela, kali venčanica, bori ma kerela, pošukar mudarela, mandar cidena la. Pozdrav sarinenge. Te ove sasto, Redžep. Te objasnina amenge akale giljakoro teksti koj pišingja le. Akaja tani jekh. A teksti pišingja mange o Ferdi, mo phral pišingja mange. O Lile Ferdi Redžep. Neli? Ferdi. O Lile Mangipaskoro. Jekh, čače, retko asavke gilja. Pozdrav dži leste, me phraleste. Selami dži leste. Redžep. Ova vreme zaedno ćerea sine buti me phrale Ferdija. Koja godina kaja? Tari 2004-ta. Sar počmingjam, znači, thargjam te vasta, o pišingja mange adala gilja. A okola popurane gilja, o mangipe pharo, dobor lilo će goja će sijan, sar dikhlum tu odoja rat, o phralo Elvizi. Soj talo akana momentalno ki Belgija. Adava vreme, ov isto pišinela. A, te agjaar. Ov pišinela sine agjaar. E posle počmingja o Ferdija te pišinel. Ali se, džanea, Redžep, da jekh puti akana mora te kera lafi e tekstengoro, džanea li deka da jekh puti kozom te ovel šužo teksti. Ako pejači ili odova so ka prezentirinel odova teksti ki gili, ako nane le šužo glasi, džabe o teksti. Ma svatin ma greška akana. O krlo da kerela le pro. A akana primer, ki akaja Kali venčanica tani jekh čače jako teksti, so akana kera irava, mora te pofalinava kate Ferdija. Pišingja jekh prekrasno teksti, si le bari hitija pišime. Tu akaja gili me te giljavav la, ka mislinel o Tarzan khuvgja ki džungla, mora sepak o pejači te ukrasinel la, be Redžep. Redžep, tu phirgjan sekde. Ama ko odova phiribe tu sine tu razna slučke interesantna. Me tutar ka rodav jekh slučka te objasnine, amenge interesno, ama povrzimo e muzikaja, haljovea ma? Povrzimo e muzikaja, jekh interesantno slučka. So ka ovel tuke agjaar ki akana momentalno. Pa isi amen but slučke. But isi amen, Ramiz. So te vakerav, na džanav akana. Isi amen slučke amare phralenca. Koga bešaja ko stani, isi amen but slučke. A isi ma jekh slučka so kergjum ki Belgija. Sine. Ajde šuna. Daravgjum me, ka so te vakerav tuke. Čak tresingja. O srce astargja. Garavgjum ma ko šifoneri, rakjate. I ov te khol andre, te khol. A kavdi struja, i tare ti phrava udara, a počmingja te vikinel. Vakerav, ma dara, me si vakerav. Kergjam si e šekereja pani. Slabo srceskoro da tano. Abe, ma. Slabo. E 20 sa žutongja pe moste, Ramiz. E 20 smiringja pes. Adava isi but slučki isi ama. Točno. Tumende isi tumen but slučki. Redžep, kozom albumi isi tu snimime? Isi ma skoro štar albumija, pandž, a poviše isi ma pilotki. Isi ma. Pilotki isi tu but. Ja. Hari ka kera lafi kotar albumija. Da, džanena o phralja soj pilotke, pojedinačna gilja. Kera lafi bašo odola štar pandž albumija soj isi tu. Ko albumi sine tro deka angja tuke na najbaro uspeh? Ako na grešinava. Thargjan te vasta? Adava stvarno, znači, sine odova vreme, CD. Adava vreme, 2004. sine stvarno, hem sar tekstija, hem sar muzika e Nizeja, znači, e Nizi programiringja mange. Da. Adava vreme sine stvarno bum. Pamtinava odova CD. Togaš iklile ine o CD, a tut isi tu snimimo prvo album so postojngja samo kasete, na postojngja CD, agjaar ako na grešinava? Di kozom generacija stareja tu, Redžep, tire gilja, be? O prvo sine kaseta ko Muno snimingja. So Emran. Muno, točno. Kozom berš sine tu, Redžep? Uf, sine ma odote, mislinava, 99-ta li 2000-ta snimingjum adava CD. 99-ta tano odova. 99-ta, 2000-ta snimingjum adava CD, mislinava. Pamtinava, togaš kasete ine, na ine CD. Ma hova. Evo, kaseta sine, evo. Kasete. Kasete. Kasete, ine interesantno, tu panda odova. Prva ko kerea lafi džanea. Togaš ni mande ki soba. Kova snimingjam isto. Ko Deko. Točno. O Mitko Pateja, mo džamutro, rahmetli o Severčani, rahmetlija o Nehati, ko kova sine. Prvo CD da. E, odova vreme ine jekh kotar o najšukar momentija. Najšukar momentija sine odola manuša so. A i prvo gili so Allah dženet. Zamisli, prvo gili ki radio televizija. Ki Radio Televizija prvo gili snimingjum, ote sine ma 10 berš, 11. Togaš irana amen agjaar, Redžep. Okej, setingjan ma. Irana amen ko duj gilja kola so but denge tu, phravge to drumo e giljajbaskoro, mora te vakera. I o Devel žalingja ma šužo hango, man dengja ma. But džene na džanen odoja gili. Prvo gili, ade i prvo gili ki Radio Televizija snimingjum la, kova sniminge togašni Ali Bajram e Džanseveraja, adaja Čirikli ka kedo. Čirikli. Ja, ote sine sa o amare phralja, znači, me sine ma 10 berš, 11 berš. Pincuri sum sine. I sarine sniminena, togašni Džansever sine anav, i Džansever. I alo mo redo me te khuvav. A togašni ki Radio Televizija, našti stupinea te giljave. I man čhivge ma te giljav. I o Mitko pučela e Džansevera, pučela. Te del ma terca, te del ma. I oj dikhlja man agjaar, na, be, vakergja, akava sar giljav, kotar, na, na, na. Me na dava le terca. I dobro vakergja, či e stran ka šunel. I me samo so khuvgjum, čhivge mange o slušalke. Isprva, koga šungjam i Džansever, kočisali. Original sar ola te giljava sine. Ama togaš čhivge tuke anav i Čirikli, spamtinea li? I Čirikli. Ja. Čhivge tuke anav. Pa dobro, togaš, pa, adaja gili giljavava sine, adaja gili da. E, akana ka zamolinav tu lično to, o phral, soske but džene kotar akaja generacija, nevi generacija, amen pamtinea odova periodi. Te giljave amenge nakratko adaja gili. Čhavani šunen akaja gili, so čače tani akaja gili phravgja leske o drumo. Hem počmingja te bavinel pe striktno čače giljave, verunen ma. A posle ka kera lafi panda jekh gili so tumen na džanena la. Kratko, te šunen o teksti, ama i strofa te počinela. O Devel žalingja ma, šužo hango man dingja ma, šužo hango man dingja ma, e Romenge te giljava. Šužo hango man dingja ma, e Romenge te giljava. Znači, adaja tani prvo. Sasto, Redžep. Irana amen ki dujto, rakja te na sovav, gilja pišinava. Vallahi, čhavalen, akava nane dogovor so te pučav le. Akava so džanava leskiri celo istorija sar počmingja. Soske bistergjum. E, me pamtinava len. E, odoleske džanava leskiri istorija, bariljum le, družinaja amen, na kergjam buti zaedno. E, rakja te na sovav, gilja pišinava. Gilja pišinava, e Romenge ko bijava te giljava. Akaja gili sekoj koj ka šunel, ola pe tanestar mora te mrdinen, kelen Romalen, kelen čhavalen. Odvoka. Bistergjum la, ova kaja. Koliko berš? O, pa kaja možda 91. sine, pamtinava 91. odova ine. Kelen Romalen, kelen čhavalen. Agjaar, 91., 90. Sa dug, 91. sine akava. 91., Redžep. E, akava ine, akala duj gilja čače phravge tuke o drumo, em tu denge tu volja, be, čače denge tu volja akala duj gilja te bavine tu gilja, e, baja. Redžep, to naredno bijav koga tano? Naredno bijav. Koga? Akana isi ma februar akate amende, duj bijava isi amen. Ki Makedonija? Soske akana momentalno sijam, oja, momentalno sijam khere. Počminaja akana taro 21-enca, o neve gilja trebela te vežbina, pa astarela amen o Ramazani. Khere sijam. Palo Ramazani, inšala, počminaja i sezona i supre. Četvrtok, inšala, nedeli iranaja. E, ke agjaar, mangljum te phena, be, ke vakergjan le. Pa, inšala, ka počine ki purani gili. Četvrtok, džaja, nedeli iranaja. Četvrtok, džaja, sa agjaar. Džana. Redžep, resljam ko posledno pučibe, o phral, mora te pučel tu, pučava sekole pejače, akate so sekova pejači ili sekova misafiri te vakerav. Odgovorinela mange agjaar sar so haljovela. Dali penan pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija O Brle taj leskere misafirija? Na, mo phral, mange milo so sijum ki ti emisija. Hem nikogaš nane te odbinav tut. Tu sijan mo phral. Na samo bijavenge ili akava okova, amen bariljam zaedno. Hem uvek tuke te ava po phral dostapno. Tu džanea kaj me but, but lovava ko akala bukja. Ama tu sijan mo phral, na odbinđum tut. Hem nikogaš. Te ove sasto but. Vallahi, kava but ceninava le tutar. Tu korkori džanea kozom mo phral mangela tu. E Allaheske ko anav. Redžep, tire palune lafija ki akaja emisija. Te obratine te publikake. Palune ki akaja emisija. Ma te ove nikada palune, inšallah. Kerava selami sa amare phralenge so dikhena amen, mefanenge, hem uvek te pratinen amare phrale Ramize. Stvarno kerela šuže emisije, šukar govorniko mo phral. Hem te ovel sarinenge interesno kerela, pratinen me phrale Ramize. Adava mandar, mangela tumen o phral sarinen. Redžep, te ove sasto panda jekh puti so sijan sine mro misafiri. Mangava tuke sa najšukar. Pobaro uspeh na so sijan akava, te ove panda pouspešno ko tiri keribe buti. Selami dži ko celo orkestar Mladi talenti. Te ove sasto so lelan bari 1 saati, eke 45 minuti te ove amencar. Te ove sasto tu da, mo phral.